Wystawa, która odbyła się w Gloucester Cathedral i którą mieliśmy okazję zobaczyć, prezentuje skomplikowane zdjęcia NASA przedstawiające powierzchnię Marsa. Mars wyróżnia się jako jedno z najlepiej zbadanych ciał niebieskich w naszym Układzie Słonecznym, będąc jedyną planetą, na którą wysłaliśmy łaziki, aby przemierzyć jej nieziemski teren. Misje NASA odkryły znaczące dowody wskazujące na to, że miliardy lat temu Mars miał znacznie wilgotniejsze i cieplejsze środowisko, któremu towarzyszyła gęstsza atmosfera. Ta ważna wystawa skłania nas również do refleksji nad dziełem Boga i nad nami samymi, a także pozwala nam zastanowić się nad naszym trwałym dążeniem do pokoju. To tyle o planecie Mars. Teraz opowiem Wam trochę o samej katedrze. Najwcześniejszą udokumentowaną budowlą religijną na tym miejscu był kościół założony przez Osrica z Witch około roku 679. Jego krewny, Kainborg, został pierwszym przeoryszą po konsekracji przez Bosela, biskupa Worcester. Życie monastyczne rozkwitło, a bogactwo opactwa wzrosło. Jednak po roku 767 prawdopodobne jest, że zakonnice rozproszyły się z powodu zamieszek spowodowanych niepokojami społecznymi w Anglii. Uważa się, że Beornwulf z Mercji odbudował kościół i przydzielił jego dawne aktywa grupie świeckich księży. W 1022 roku Wulfstan, który pełnił funkcję biskupa Worcester, wprowadził zakon benedyktynów i poświęcił opactwo świętemu Piotrowi. Wczesna historia budowy jest nieco niejasna. W pewnym momencie, na początku XI wieku, pożar zniszczył budynki klasztorne. Zapisy wskazują, że Ealdred, biskup Worcester, przebudował kościół około 1058 roku, w miejscu nieco oddalonym od pierwotnego miejsca i bliżej granicy miasta. Obecne fundamenty kościoła zostały położone przez opata Serlo pomiędzy rokiem 1072 a 1104. Wyznaczony przez Wilhelma zdobywcę w 1072 roku, Serlo objął nadzór nad nowym budynkiem, w którym było tylko 2 mnichów i 8 nowicjuszy. Sytuacja pogorszyła się jeszcze bardziej, gdy w 1088 roku wybuchł kolejny poważny pożar. Niemniej jednak miasto pozostało ważną rezydencją królewską. Wilhelm świętował tam Boże Narodzenie w 1085 roku, zbierając się ze swoją radą w kapitularzu, aby rozpocząć dyskusję na temat tego, co miało stać się w Domesday Book. Dzięki wsparciu takich postaci jak Walter de Lacy i jego żona, Serlo był w stanie podjąć szeroko zakrojone prace od położenia kamienia węgielnego w 1089 roku do ponownego poświęcenia opactwa w 1100 roku. W tym okresie nastąpiła szybka budowa głównych elementów, w tym nawy, apsydy, krypty i kapitularza. Opactwo świętego Piotra utrzymywało silne więzi z rodziną królewską od momentu powstania pod królewskim patronatem Wilhelma I. W październiku 1216 roku zostało wybrane jako miejsce koronacji Henryka III po śmierci jego ojca, króla Jana. 9-letni chłopiec został koronowany przed swoją matką Izabelą, używając jej bransoletki jako improwizowanej korony. W kolejnych latach te królewskie powiązania przybrały bardziej ponury ton.
W 1327 roku Edward II został pochowany w ozdobnym sanktuarium w Gloucester, po śmierci w pobliskim zamku Berkeley, w okolicznościach powszechnie uważanych za morderstwo. W ceremonii jego pogrzebu wzięła udział jego wdowa Izabela i ich młody syn Edward. Chociaż twierdzi się, że datki pielgrzymkowe w znacznym stopniu przyniosły korzyści opactwu ze względu na sanktuarium Edwarda, twierdzenie to pozostaje kwestionowane. Nicholas Pevsner zakłada, że wkład finansowy prawdopodobnie pochodzi głównie z darowizn dokonanych przez następcę Edwarda jako aktów pobożności. Niektórzy podtrzymują tradycyjny pogląd, a John Cannon w swojej książce Cathedral: The Great English Cathedrals and the World That Made Them twierdzi, że pochówek zmarłego króla z czasem przyniósł opactwu znaczne korzyści. Wskazuje on na późniejszą decyzję Henryka VIII o podniesieniu go do rangi katedry. Pod wpływem kolekcji znanych pomników upamiętniających wybitne postacie z przeszłości Anglii. Niezależnie od tego, jak do tego doszło, ta lepsza sytuacja finansowa katedry utorowała drogę do kolejnej znaczącej fazy budowy. Obejmowała ona słynne krużganki z charakterystycznym sklepieniem wachlarzowym. Kościół Świętego Piotra wyróżnia się wśród instytucji religijnych tym, że zlecił napisanie własnej historii, znanej jako Historia Monasterii Sancti Petrae Gloucestriae. Autor tej pracy, Walter Frocester, który zmarł w 1412 roku, został jej pierwszym opatem mitratem w roku 1381. Początkowo opactwo było widoczne z Worcester, jednak jego lokalizacja uległa zmianie podczas rozwiązania klasztorów. Po tym wydarzeniu Henryk VIII ustanowił diecezję Gloucester, a 3 września 1541 roku kościół opactwa został wyznaczony na jej katedrę, a John Wakeman, ostatni opat Tewkesbury, pełnił funkcję jej biskupa inauguracyjnego. Diecezja obejmowała większość Gloucestershire wraz z niewielkimi częściami Herefordshire i Wiltshire. Pomimo silnego nastawienia royalistycznego, zarówno miasto, jak i katedra w dużej mierze uniknęły zniszczeń podczas angielskiej wojny domowej, a plany całkowitego zniszczenia zaproponowane w czasie Wspólnoty Narodów ostatecznie nie zostały zrealizowane. W ciągu XVIII i XIX wieku miało miejsce wiele faz odbudowy i renowacji. W przeciwieństwie do niektórych praktyk wiktoriańskich w innych miejscach, renowacje w Gloucester w XIX wieku były generalnie przeprowadzane z wielką wrażliwością. Podczas II wojny światowej wnęka w krypcie służyła jako tymczasowe schronienie dla krzesła koronacyjnego, po tym jak zostało ono przeniesione z opactwa westminsterskiego w sierpniu 1939 roku w celu przechowania. Krzesło zawierało XIII-wieczną podobiznę Roberta Carthausa z dębu bagiennego i zostało przykryte workami z piaskiem w celu ochrony. Ponadto części wielkiego wschodniego okna zostały rozebrane i schowane, podczas gdy wiele z 10 000 worków z piaskiem dostarczonych przez Biuro Robót Publicznych wykorzystano dla zabezpieczenia innych zabytków w katedrze, w tym grobowca Edwarda II.
To tyle z historii katedry w Gloucester, do której odwiedzenia serdecznie Was zachęcam. A my jak zwykle słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!